Kamalpur 45 constituency ni Fulsuri ni yango Bandarpar area jeng joto dor program khlaika dalai kheno jorao kha khamsara sera bongkha chini borok simi tini masaya maninga tongya wanjui bosongni bororokbo amo haino gobang manok nukhung nok kurui hukurui masaya manungya bibranto klaijak dalai kheno bokha nangkha tini borongno nugui chung simi bukto bukia je Tripura hasteo je tongai rok wanjui ungthung thuruk bosong ungthung bebak bosong ni bisingo bo wanjui bosong ni bisingo tini khubui kurui ekdom tolani borok non chung nugui mankha amo hai do pharok ni bagui no chung tini samung khlainani hinoi bokha nangoi chung tini nongkhor laijak phan soton laijak aboni bagui no chung borok no protishuti di bokha je norok chungno logeri di I chini paithakni jobao norok no chung sebanai norok no chung nainai chini sarkar phaimani yagulo hnai chung borok no kok ruoi ma phaika Lukurongni response bahai Lukurongni response balai kheno kaham oro taisani friend circle no kabangma manjak malaikha tini baksa borok chung nugui kabo kapkha uni katham nok nukhung rogo hamya chaya rogo tongo babangna chung nai phailega aboni bagino joto Tripura basi no bo ang koyani musungo chungno Tripura mo thana chung help khlaioi sahajo khlaioi taklai jate chung joy juk tongi manani chini Tripura mo tha songothono chung krak khlaioi chung Bidhan Sabha o thangoi o kurui do pharongni bagai chung samung khlai manani kok sawai manani aboni bagai ang chaitok mungna harai tongo Buskang 16 tarikh election nai o election 45 Kamalpur joy ungoi damana obona teitam sanam Yes joyingi mannai ani bishas borokni proti lukurongni proti sudu ani Tripura sadafani proti ya wanjui lukurongni proti ba ani bishas tongo borok chungno vote dinai thik jagao vote diwe borok chungno joy jukto khlainai